Үтүө күнүнэн убаастабыллаах көрөөччүлэрбит, эфирга Нөөрүктэй сонуннара ыам ыйынааҕы таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүҥҥү эфирга Ыам ыйын маҥнайгы күнэ үлэ эйэ-маай күнүн Нөөрүктэйи нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ үлэнэн көрүстүлэр. Улуу Кыайыы 77 сылыгар аналлаах үбүлүөйдээх күн бырааһынньыктааҕы тэрээһиннэрин туһунан билсин. Ыам ыйын 14-25 күннэригэр нэһилиэкпитигэр дьиэ кэргэн декадата буолан ааста. Декада устата ыытыллыбыт тэрээһиннэр тустарынан сиһилии билсин. Ыам ыйын 22 күнүгэр Ньукуолун күн нэһилиэкпит кэрэ аҥардара күөххэ үктэнии сиэрин-туомун толордулар. Экспресс саҥа көлүөнэ библиотеката ыалдьыттары көрүстэ. Уус Алдан улууһун библиотекаларын үлэһиттэрэ саҥа библиотеканы көрдүлэр, үлэ уопутун атастастылар. Василий Николаевич Оконешников аатынан орто оскуола 11 кылааһын үөрэнээччилэригэр тиһэх чуораан тыаһаата. Бу ыйга нэһилиэкпитигэр халаан уута этэҥҥэ ааста, нэһилиэк чэрчитинэн сытар күөллэргэ нүөлсүтүү үлэтэ ыытылынна. Сонуннартан сиһилии. Ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр үлэ эйэ-маай бырааһынньыгын көрсө Нөөрүктэйи нэһилиэгин олохтоохторо үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ кыттыыны ыллылар. Ол курдук сылын ахсын үтүө үгэс буолан ыытыллар Эркээйи сүүрүүтүгэр оскуолабыт үөрэнээччилэрин спортсменнары атаарааһынтан саҕаланан Нэһилиэкпит түөлбэлэрин икки ардыгар эстафетанан сүүрүү ыытылынна. Уопсайа 9 түөлбэттэн оҕотуттан аҕа саастааҕар дылы биир дойдулаахтарбыт кыахтарын холоннулар. Тыҥааһыннаах сүүрүү түмүгэр үһүс миэстэни Заозернай, иккис миэстэни Кырдал, бастакы миэстэни Хаһахтаах түөлбэ олохтоохторо ыллылар. Күрэхтэһиини тэрийэн ыытта нэһилиэк эр дьонун түмсүүтэ. Салгыы нэһилиэк баһылыга Федоров Николай Гаврильевич эҕэрдэ тылы этэн, тэрилтэлэр бастыҥ үлэһиттэрин, идэлээх сойуус бэрэссэдээтэллэрин наҕараадалаата. Сааскы стартар диэн олохтоох тэрилтэлэр хамаандаларын икки ардыгар көрдөөх эстафета ыытылынна, кыайыылаахтар көһө сылдьар кубогынан, мэтээллэринэн наҕараадаланнылар. Эбиэттэн киэһэ тэрилтэ үлэһиттэрэ күргүөмүнэн Михаил Егоров аатынан хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ хотонугар үлэһиттэри солбуйан субуотунньукка кытыннылар. Нэһилиэкпитигэр тыа хаһаайыстыба сайдыытыгар сүҥкэн кылааттаах биир улахан тэрилтэбит үлэһиттэригэр өрөбүл күнүн бэлэхтээн, ынах ыамыгар, хотон үлэтигэр сылдьыспыт дьоммутугар истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Ыам ыйын ахсыс күнүгэр нэһилиэкпитигэр Улуу Кыайыы 77 сылын бэлиэтээтибит. Бу күн Бессмертный полк хаамыыттан саҕалаан, нэһилиэкпит киин стадионугар торжественнай митинг буолан ааста. Нэһилиэкпит кырдьаҕастарын, улуус депутаттарын сэбиэтин председателэ Сазонов Павел Данилович эҕэрдэлээтэ. Оскуола айар түмсүүлэрэ биир дойдулаахтарын ырыанан-тойугунан эҕэрдэлээтилэр, пааматынньыктарга венок ууруллуута ыытыллынна. Оскуола остолобуойун үлэһиттэрэ митинг кыттыылаахтарыгар полевой кухняны тэрийэн үлэлэттилэр. Онтон салгыы ытык саастаах ветераннарбытыгар анаан Айылгы норуот айымньытын киинигэр бырааһынньыктааҕы биэчэр ыытылынна. Олохтоох тэрилтэ үлэһиттэрин ааттарыттан ветераннарга сэмэй бэлэх туттарылынна. Киэһэтин Аҕа дойду сэриитин пааматынньыгар Өйдөбүнньүк чүмэчи акцияҕа нэһилиэкпит олохтоохторо кыттыыны ыллылар. Бырааһынньыктааҕы салютунан уруйдаан Кыайыы 77 сылын көрүстүбүт. Ыам ыйын 14-үс 25 күннэригэр нэһилиэкпитигэр дьиэ кэргэн декадата ыытылынна. Декада республикабытыгар ийэ, улууспутугар бигэ туруктаах дьиэ кэргэн сылыгар ананан ыытылынна. Декада үөрүүлээх арыллыытыгар нэһилиэкпит ытык ыаллара Галина Васильевна, Петр Петрович Егоровтар, Лидия Дмитриевна, Михаил Павлович Герасимовтар бэйэһинтэн тахса сыл ыал буолан олорбуттарынан «Семейная доблесть» диэн үрдүк ааты туттулар. Бу киэһэ Василий Николаевич Оконешников аатынан Павловскай орто оскуолатын айар түмсүүлэрин, куруһуоктарын итиллээччилэрэ сыллааҕы отчуоттуур кэнсиэрдэрин көрдөрдүлэр. Эдэр талааннар ырыаны-үҥкүүнү оройуттан тутан сэргэх түһүлгэни төрүттээтилэр. Ыам ыйын 16 күнүгэр Арчы дьиэтигэр тыҥ хатыыта ийэлэр түмсүүлэрэ эдэр ийэлэргэ аналлаах биэчэр тэрийэн ыыттылар. Бу күн түөлбэлэр эдэр ийэлэригэр анаан алгысчыт, олоҥхоһут Тихонов Петр Максимович дьиэ кэргэн, урукку, билиҥҥи уруулар тустарынан кэпсэтии ыытта. Тыҥ хатыы түмсүү ийэлэрэ дьиэҕэ-уокка туттуллар сиэр-туом, үгэстэр тустарынан кэпсээтилэр, сүбэ-ама биэрдилэр. Эдэр ийэлэргэ сэмэй бэлэх туттардылар, истиҥ сэһэргэһинэн тэрээһини түмүктээтилэр. Ыам ыйын 21 күнүгэр Арчы дьиэтигэр нэһилиэк олохтоохторугар анаан Иэйэхсит ыйыгар ыраастаныы сиэрэ-туома ыытылынна. Үөһэ айыыларга хайыһар айыы алаһата муннук аһылынна. Бу муннукка ый аайы ыйдааҕы туомнар уонна баҕа өттүнэн төрөөбүт күннээхтэргэ алгыс, туом оҥоһуллара былааннанар. Бу күн Айылгы норуот айымньытын киинигэр ийэлэргэ аналлаах гаражная распродажа атыы, территория творчества маастар-кылаастар ыытылыннылар. Олохтоох нэһилиэнньэ сэнэх туруктаах мал, таҥас-сап арассаада атыытын тэрийдэ, баҕалаахтар уруһуй, туой, сахалыы таҥас быһыытыгар маастар-кылаастарга кыттыыны ыллылар. Ыам ыйын 18 күнүгэр Майатааҕы оҕо библиотекатыгар улуустааҕы Ийэм, аҕам уонна мин ааҕар дьиэ кэргэн куонкурус ыытылынна. Куонкуруска улууспут сэттэ ааҕар дьиэ кэргэнэ көхтөөх кыттыыны ыллылар. Биһиги нэһилиэкпититтэн Саян, Мария Анатольевна, Владислав Власьевич Старостиннар кытыннылар. Күрэс чэрчитинэн араас хабааннаах түһүмэхтэри ааһан, бигэ тирэхтээх чөл олохтоох дьиэ кэргэн диэн анал аат хаһаайыттарынан буоллулар. Ыам ыйын 22 күнүгэр саха күөххэ үктэнэр кэмигэр Ньукуолун күнүгэр нэһилиэкпит кэрэ аҥардара Пионерскай ырааһыйаҕа сылын ахсын ыытыллар салама ыйааһынын сиэрин-туомун толордулар. Алгыс сиэрин-туомун толорон, тэрээһин ыалдьыттарын ыаллыы сытар Хаптаҕай нэһилиэгин дьахталларын түмсүүтүн чилиэттэрин көрүстүлэр. Баай астаах сандалы тэрийэн, нэһилиэкпит эр дьоннорун бултуйбут кустарын миинин иһэн, саха оонньуутун, көрүн-нарын тэрийдилэр. Нэһилиэгим олохтоохторо, түөлбэм олохтоохторо бу уһун кыһыммытын туорааммыт, сайыҥҥы үктэммит үөрүүбүтүгэр бу айылҕабытыгар тахсан үөрэ-көтө олоробут, сиэн-туом ыыттыбыт, ыраастанныбыт, саламабытын ыйаатыбыт уонна бу остуолбут тула олороммут нэһилиэкпит уолаттара, эр дьонноро Сааскы бултарыттан күндүлээбиттэр амсайан дьэ үөрэ-көтөҕө олоробут. Онон маннык традиция куруук бара турдун. Уолаттарбыт, эр дьоннорбут куруук байанайдаах буоллуннар. Онон үөрэ-көтө быйылгы сайыммыт бу дьиэ хаһаайкаларыгар өлгөм оҕуруоттаах, үүнээйилээх Хороҕор мастаахтарбытын, сыппай сиэллээхтэрбитин кыстатар от-мас үүнэригэр айылҕабытыттан көрдөһөбүт, үҥэбит-сүктэбит. Дьиэ кэргэн декадатын чэрчитинэн Нөөрүктэйи нэһилиэгин ытык ыала Клара Иннокентьевна Анатолий Егорович Необутовтар ыал буолан олорбуттара 60 сылларын көрсө сэргэх кэпсэтии биэрии уһулунна. Устууну Айылгы сайтыгар, YouTube каналыгар көрүөххүтүн сөп. Ыам ыйын 25 күнүгэр декаданы түмүктүүр ПАВ квиз диэн ийэлэргэ аналлаах оонньуу ытылынна. Сир симэхтэрэ женсовет, Кустук 72 сыллаах выпусктар, тыҥ хатыыта ийэлэр түмсүүлэрэ, күн сардаҥалара олохтоох балыыһа хамаандалара араас тургутуктары аастылар. Түмүккэ быһый, булугас өйдөөх, сымса тутуулаах хамаандалар кыайыылаах аатын ыллылар. Ыам ыйын 24 күнүгэр Уус Алдан улууһуттан кииннэммит библиотечнай тиһик үлэһиттэрэ экспресс саҥа көлүөнэ модельнай библиотеканы көрө-истэ, билсэ кэлэн бардылар. Делегация Мэҥэлэр хайа үрдүгэр диэн кынаттаах тыллары эппит государственнай деятель Сергей Васильев Борогонскай 115 сааһын көрсөр тэрээһиннэр чэрчилэринэн Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ыалдьыттаатылар. Ыраахтан кэлбит ыалдьыттары сиэр быһыытынан Арчы дьиэтигэр арчылаан, алаадьынан күндүлээн көрүстүлэр. Салгыы библиотека ааҕар саалатыгар нэһилиэк аҕа баһылыга Федоров Николай Гаврильевич эҕэрдэлээн көрүстэ. Уус Алдан улууһун кииннэммит библиотекатын салайааччыта Окоемова Варвара Николаевна библиотекалар үлэлэрин-хамнастарын билиһиннэрдэ, үлэ уопутун атастастылар. 2022 сыллаах үөрэх дьылын түмүктүүр оскуола үөрэнээччилэригэр выпускниктарга тиһэх чуораан тыаһаата. Быйыл оскуоланы 16 оҕо бүтэрдэ. Оҕо ахсааныттан 100 бырыһыана биир кэлим экзамен туттарыытыгар киирдилэр. Маны таһынан тохсус кылаас үөрэнээччилэрэ сүрүн судаарыстыбаннай экзамены туттарыылара саҕаланна. Сыл бастыҥ үөрэхтээх, ситиһиилээх оҕолоругар оройуон, нэһилиэк дьаһалталарын, улуустааҕы үөрэх салалтатын, оскуола аатыттан наҕараадалары туттардылар. Тэрээһин талааннаах оҕолор эҕэрдэлэринэн, үөрүүлээх түгэннэринэн үрдүк таһымҥа ыытылынна. Нэһилиэкпит оҕо тэрилтэлэрэ бу күннэргэ иитиллээччилэригэр, үөрэнээччилэригэр анаан үрүҥ тунах ыһыахтары тэрийэн ыыттылар. Оскуола ыһыаҕа Пионерскай ырааһыйаҕа бары үөрэнээччилэрин, төрөппүттэри хабан ыытылынна. Ыһыах үөрүүлээх арыллыытыгар ырыаны-үҥкүүнү оройуттан тутан, тойук, оһуохай түһүлгэтин төрүттээтилэр. Кылаастарынан түһүлгэни тэрийии, дьиэ кэргэнинэн биирдиилээн сахалыы таҥаска, фольклор көрүҥнэригэр, оһуохайга, национальнай спорт көрүҥнэригэр күрэхтэр ыытылыннылар. Кыайыылаахтар сыаналаах бириистэринэн, эҕэрдэ суруктарынан наҕараадаланнылар. Мичээр уонна Лена уһуйааннар кырачааннара саха бастыҥ бырааһынньыгар эмиэ кыттыһан, сахалыы таннан, чугдаара туойан сайыны уруйдуу көрүстүлэр. Ыһыахха бастыҥ түһүлгэлээх, астаах-үөллээх, ырыалаах-тойуктаах бөлөхтөрү биһирээтилэр. Ыам ыйыгар олохтоохтору долгутар сүрүн боппуруос халаан уута. Быйыл уу таһыма үрдүк кэрчиктэн тахсыбакка этэҥҥэ ааста. Уу кэлиитин тутуһан нэһилиэк чэрчитинэн сытар күөллэргэ ууну куттарыы үлэлэрэ ыытылыннылар. Хаһаайыстыбаннай тутуулар, сирдэр, олорор дьиэлэр ууга барыылара тахсыбата. Сайын устата күөллэргэ эбии уу куттарыы үлэтэ ыытыллыаҕа. Быйылгы сылга нэһилиэкпит уһуйааннарыттан биэһин оҕо кынаттанан таҕыстылар. Оҕолор үөрүүлээх быһыыга-майгыга уһуйааннарын бүтэрэр, үөрэх дьылын түмүктүүр тэрээһиннэрэ ыытылыннылар. Лена уһуйаан иитиллээччитэ Петрова Күннэй «Я исследователь» бүтүн Арассыыйатааҕы күрэххэ «Мой детский сад вековая история» диэн дакылааты көмүскээн маҥнайгы истиэпэннээх дипломант уонна «Любовь к родному краю» диэн анал ааты тутта. Халайааччы Сивцева Айталина Николаевна. Манан таһаарыыбыт түмүктэнэр, болҕомтоҕут иһин барҕа махтал.